Yukarı Tokyo Garaj'dan herkese merhaba. Aslında inanılmaz mutsuzum ama çekim öncesinde dış ses fena halde modumu değiştirdi. Saçma saçma konuşuyor burada. Bir söyleyeyim, ben ötüyorum. Evet, yapmazsan ötmezsin. Arkadaşlar, sıkıntılı sürece girdik. Anladım ki projelerim arasında bitmeyecek yegane aracım Viano. Bitmiyor. Yani siz hak vereceksiniz ama bitmiyor. Bitemiyor. GTR kaderiyle aynı diyebilir miyiz? Değil. Kesinlikle aynı değil. Salalım gitsin o zaman arabayı. Yapma. Yok, yapamıyorum. Onu da yapamam. Çünkü Viano'suz hiçbir projeye devam edemem. Ben sana bir şey söyleyeyim, bu sene hiç değilse 30 kere 40 kere çekici kullanmam yerine kendi yaptığım yatırımımla araçlarımı sağa sola çektim. Yanlış anlama, çekici kullanmaya karşı değilim. Çok da kullanan birisiyim ama inanılmaz derecede işlerimi kolaylaştırıyor. Geçen yaz biz araçta kaza yapmıştık. Ondan sonra aracı tamire bıraktık. Güya sigorta firması onu tamir etti. Kötülememek adına sigorta firmasının ne olduğunu söylemiyorum ama bu kadar da kötü iş yapılmaz. 3 ay kalmasına rağmen. Onların yaptığı birçok şeyi düzeltiyorum. Öyle söyleyeyim sana. Farlar su geçirdi, birazdan göreceğiz. Yani sıfır far takıyorsun arabaya, arabam farı su geçiriyor. Artık ne ürün kullanıyorsan. Onun dışında ya böyle canımı sıkan bir sürü kazalar geçirdik üstüne. Aynamız kırıldı, tamponumuz kayboldu yolda. Neyse, hepsinin üzerinden geçiyoruz şimdi. Peki bu Viano'da hata çıkarken römorkta bir şey çıktı mı? Hani bir şeyini yaptın, aman römork şu oldu olmadı olayı oldu mu? Bu projede bizim römorkumuz ile Viano bir bütün. Evet. Benim için. Bakımını yaparken ikisini de yapıyorum. Römork sürekli bu arabada takılı. Römorkun daha önceden kaplinini değiştirmiştik. Yani o fren sisteminin mekanizmasında olduğu çekici topuz kısmı var ya. Onu yapmışken aracın frenlerini komple baştan revize ettim. Usta sağ olsun ayarladı. Şimdi frenler değişti. Bunu açtık mı en fazla bu kadar geliyor. Daha gitmiyor. Eskiden hatırlıyorsanız bu buralara kadar geliyordu. Şimdi düzeldi. Yani frenlerimiz sıkı sıkıya oldu. Ve bu da yeni telimiz. Bu da eski kopan telimiz. Bütün balatalar değişti, kampanalar taşlandı. Oraları göstermedim. Çok gösterdiğim videolar olduğu için. Römorkun bütün bakımı yapıldı. 10 numarada iş çıkardı. Biz bakımlarımıza devam ettik. Evet, işlerinizi yolda ayaküstü halletmeniz çok güzel bu arada. Artık ona döndü. Evet, artık kervan yolda düzülür diye bir laf var biliyorsun. Biz de düzüle düzüle bari dedim yolda her şeyimize bakalım. İşte ayna değiştiriyoruz, düğme değiştiriyoruz falan filan. Bunlar incik boncuk zevkli şeyler. Hani 50 liralık, işte 30 liralık veya işte o tip şeyler. Aynamız patladı geçenlerde. Bir talihsizlik, nazar diyelim ona. Kaç nazar artık, sen başına gelenlere nazar deme ya. Ne diyeyim? Nazar değil yani. Başka bir yani şey o. arkadaşlar bunun açıklaması yok. Hani son bir açıklama kalıyor. Herhalde kuryer kalıyor. Yani. Şimdi aynayı almaya gidiyoruz. Yenisini. Tamam. Eyvallah. Teşekkür ederim. Çıkarttık kontrol. Şey var mı bunun? Rezistans gibi bir şey? Bunlar da var abi. Var, süper. Mafya mısın be? Arabada giderken ayna değiştiriyoruz. Sana hayatının güzelliğini yapıyor. Evde böyle şeyleri denemeyin. Evde araba kullanıyormuş adam değil mi? Bitti. Hadi hayırlı olsun. Hiç olmazsa arkamızı göreceğiz. Şükürler olsun. Vallahi diyorum. Cana geleceğine mala gelsin. Çünkü biz çok ciddi bir kaza atlattık. Gerçekten ciddi bir kaza atlattık. Ankara dönüş yolundayız. Bence kesinlikle yasaklanmalı, suç olmalı. Kamyon lastiklerini kaplıyorlar biliyorsunuz. Kamyoncuları anlıyorum, tırcıları anlıyorum. Maliyetleri anlıyorum. Ama uzun yolda o kamyonların lastiklerini kaplatıyorlar ya, lastik dişleri bittiği için. Yapıştırıyorlar ya. Onlar her patladığında, her yolda kaldığında otobanın ortasına, otoyolun ortasında kalıyorlar. Ve o adamın kopan lastiği belki 10, 15, 20 kişinin canına mal olabilir. Ankara yolundan dönerken önümde bir spor kasa bir Mercedes gidiyordu. Böyle bir slalom yaptı. Gecenin bir vakti. Dedim bir şey var önde ama benim onu çok da fazla anlamaya vaktim olmadan o arabanın slalom yapıp kurtulduğu kaplama kamyon lastiği benim tam karşımda duruyor. Arkamda römork çekiyorum. Römorkun üzerinde araba var. Yani herhalde tecrübe, bilmiyorum. Tek yaptığım şey ortalayıp
Kas katı kesildim böyle. Arabanın içinde zıpladım bile hatırlıyorum. Çünkü ben yolda giderken o lastiği gördüğümde ani manevra yapıp kırsaydım zaten ben muhtemelen bugün yoktum. Çünkü arkamda remork var. Savrulurduk. En kötü tekerlek bile onun üzerinden geçse dengemi kaybederdim. 110 km hız ortalamayla gidiyordum. Yasal sınırlar içerisindeydim ama kurtaramazdım. Ortaladım. O tekerlek arabanın altından geçerken radyatör, kayış, rulman bilyaları, ön tamponu kırdı. Bunların hepsini dağıtmakla kalmayıp alt tarafta arabanın altta böyle dolana dolana fren hortumlarıma, klima hortumlarıma hepsine zarar verdi. En son römorkumun üzerine yapıştı lastik. Biz o şekilde sağa çektik. Aslında sağa çekme sebebim arabayı kontrol etmek ve alabileceksem lastiği almaktı. Ben sağa çektiğimde lastiği yanımda aldığımı gördüm. Çünkü bizden önce birileri daha geçmiş üzerinden. Yan tarafta 2-3 tane araba böyle dumanlar içerisinde. Onlar çünkü alçak arabalardı. Onlar dağılmış zaten. Bu trafik canavarı o zaman. Bu trafik canavarı. Evet, yolda bir kamyonun lastiği patladı ve bizim tamponumuzu falan kırdı. Ayrıca remorkumuza takıldı. Evet, devam ediyoruz. Çok su akıtmıyor Allah'tan. Bu sene bu aracı kaskosu da yoktu. Hani böyle durumlarda nasıl tazmin ediliyor bu iş bilmiyorum ama neyse. Şükür idare ediyoruz. Garip bir şekilde lastiği ortaladım. Yani belki tekerleklerden bir tanesi üstünden geçseydi römork savrulurdu falan. Yani buna da bin şükür diyorum. Ama araç gidiyor. En büyük şansımız da Bolu tarafında hava 2,5 dereceye kadar soğumuştu. Şu anda da 10 derece civarında. O da avantaj oldu açıkçası. Yoksa araba daha çabuk ısınır, daha çabuk hararet yapardı. Neyse devam. Şükürler olsun ben bir kaza atlattım. Ama ciddi de bir zararım var. Şimdi bunun sorumlusu kim? Karayolları mı? Kime mal edeceğim ben bunu? Sigortama mı? İşte her şeyi ben kendim yaptırdım. Çünkü kime nasıl mal edeceğimi bilmiyorum. Bilmediğim bir konu. Siz biliyorsanız yazın altına. Ama benim burada hiçbir suçum yok. Yaşadığıma şükrediyorum. En büyük kazancının da bu tabii ki yani. Ama kaplama lastik suç kabul edilmeli. Yeni yasaları gördün mü? Yok arabanın jantı farklıysa 6.000 lira cezası varmış. Yok işte drift yapıyorsun 20.000 lira cezası var. Abi bunlar suç bana sorarsan. Yani onlara varana Yani kadar. kırmızı ışıkta geçmek suç bana sorarsan. Başkasının canına kastetmek odur. Arabana jant takmak suç değildir bence. Yok işte bir yasa çıkmış daha şu an onları araştırıyorum işleyeceğim bunları da. Ama modifiyeli amortisör takmak suçmuş. Şeymiş yani ceza muayeneden geçmiyormuş özür dilerim suç değil. Ağır kusurmuş falan. Bırakın abi. Bu jürilerin canı sıkılıyor herhalde evde böyle Bilmiyorum şeyler birilerinin yapıyorlar. canı sıkılıyor o bir gerçek. Ama çok daha ciddi konular var odaklanılması gereken. İlk yapılacak şey o önündeki Mercedes'in yaptığı gibi sağa sola savurmaktı ya kendini. Sen nasıl böyle dümdüz durabildin yani? Çünkü ben ağır bir yük taşıdığım bilincinde gidiyorum. Bütün yol boyunca mesela nasıl bir sürücü aşağı yukarı bir 10-15 saniyede bir ayna kontrolü yapması gerekiyorsa ben arkamda remork varken 3 saniyede 4 saniyede bir sürekli hani adrenalin çok daha yüksek oluyor. Çok daha dikkatli oluyorsun. Arkanda yük taşıdığın zaman. Hani dolayısıyla o bir de o aracı gördüğün zaman bir şeyler tetikliyor zaten seni. Hani biraz içgüdüsel. Yani bu bana özel bir şey değil yani hepimiz özel bir şey. Önde bir abuk sabuk bir şey olduğunda sen de bir şey ne oluyor lan falan diyorsun böyle. Ama ben işte önde o aracın savurduğunu görsem ben de aynısını yapardım artık. Ben o kaza yapıyor zannettim. Bir şeyin önünden geçiyor zannetmedim ki. Ben ona göre kasıldım kendimi. Lastiği görünce de Allah dedim hemen ortaladım. Oydu yani. %50 şans eseri yaşıyorum. %50 tecrübe diyelim. Ya lastik biçmiş yalnız arabanın altına. Evet parçaladı. Radyatörü getirdik. Aracın altında çok hasar çıktı mı? Gördün mü? Aracın altında klima boruları bayağı sararmış. Bir de radyatör almış. Hazır araba havadayken şu körükleri de getireyim ben o zaman evden. Bunları da değiştireyim. Evet. Tamam abi. Var bende 2 tane getireyim onları. Çünkü eskimiş. Bunu daha önce değiştirmiştim bu yeni. Evet altta neler var bakalım neler olmuş buralarda. Buralarda çok bir şey yok. Ha burada bir zarar görmüşüz. Biraz içeri aldım da abi. Bu borular değişik gibi ama. Değişecek gibi mi diyorsun? Ama yine böyle bağlarız istersen. Güzel bir şekilde. Ayaklar falan kırmızı. Acaba kaçak var mı? Kaçak yok herhalde abi ya. Klima gazı içinde doluydu. Başka bir şeye zarar vermiş mi? Kopartma etme falan. Yani altta başka bir şey yok. Şu Bir tek tamponun tamponu şurasını kırdı. almış. Başka da bir şey yok. Buranın muhafazası var zaten. Başka bir şey daha hasar vermemiş. Bu akan ne peki? Hangisi abi? Sıvılar akıyor. Şunlar mı? Hı. Bunlar hep radyatörden gelen su abi. Tamam. Ona da bakalım bir karşılaştıralım. Doğru radyatörü mü getirmişiz? Ne olmuş buna? Şurada çatlak var abi. Anladım.
Buraya çatlak. Eski çatlak da olabilir ama vurunca herhalde açılmış. Celil Usta zaten önerseydi şey derdi. Aha, Plastik kaynağı yapılsın derdi. Evet. Bayağı hasar vermiş, kırmış burayı. Evet, buradan da kırmış. Şuradan da ezmiş abi. Başlı başına iş hepsi. Bunu ben klimacıya götüreyim, o baksın. Arabanın bakımlarını yapıyorduk. Geçen bölümlerde bana şunu sormuştunuz. Ya arabanın komple altını yapıyorsun. Ön amortisörler değişti, yaylar değiştirdik falan. Arka körükleri niye değiştirmedin? Niye? Akif Usta da buna ayar olmuş videolarda görürken. Dedi ki ya hakikaten de niye değiştirmedin dedi. Sağ olsun bana 2 tane körük gönderdi. Sponsor oldu bana. Teşekkür ederim. Selamünaleyküm. Abi Mercedes'in videosunu izledim. İzlerken frenleri sökerken dikkatimi çekti. Aracın körükleri eskiydi. Muhtemelen sen onlara dokunmadın. Yeni körüklerin hayırlı olsun. Akif Usta kralsın. Air'de zaten işini biliyor. Körükleri değiştirdim. Akif sağ olsun. Bunlar da değişti. Nerede öteki? Videolarda diyordunuz niye körükleri değiştirmedin diye. Bunlar da sıfırlandı. Demiştim sana arabanın yepyeni farı su geçirdi diye. Aha. Bu araba yazın kaza yaptı. Kafadan girdi. 3 ay. 3 ayda geri alamadım sigortadan, tamam mı? Karşı tarafın sigortası. Kötülemek istemediğim için bir şey söylemiyorum ama fara bak abi ya. Bak yepyeni far. Su geçirdi bak, görüyor musun? Bu orijinal kırılmayan eski far. Ben anladım ki bu araba bitemeyecek. Bitmiyor. Bitemiyor. Yani A few hours later. biz bu arabayı herhalde tamamlayamayacağız. Çamurluk yok. Niye yok bilmiyoruz. Yok. Nerede bilmiyoruz. Sadece kırılıp kopuk gittiğini biliyoruz buradan. Yok, çamurluk yok yani. Viano 658. bölümde bitmiş olmasını umut ediyoruz. Viyana düşe kalka götürecek bizi ya artık. Yapacak bir şey yok ya. Ne yapalım? Hepsinden nazlı çıktı. Bir de erkek ismi olan 2 arabamdan biri. Haydar bu. Bir şey söyleyeyim mi? Erkekler daha nazlı canım. Sen biraz yanlış düşünüyorsun o konuda. Hem erkekler Neyse. en çok kadınlardan daha çok dedikodu yapar ve kadınlardan daha çok nazlıdır. Bu iki gerçek değişmez. Benimki kadar olmasa da şapkan da havalı. Ah, teşekkür ederim. Bu kadar koştum içerisinde stopları Serdar Usta'ya pasladım. Onun işine zaten güveniyorum. O yüzden gözümü kapalı bırakıyorum ona. Farlarım ve stoplarımı elden geçirsin. Çünkü bugüne kadar hep yan sanayi diyeyim. Farklı firmaların taktığım bütün stopları zaten su geçirdi. Fabrikasyon olmayan, yani aracın kendi markası olmayan çoğu şeyde bunu görüyorum. Rastlıyorum yani. Çeksinler abi mastik, ne olur yani. Benim S14'üme led stop taktım, su geçirdi. Arkadaşım taktı, su geçirdi. Yani hepsi geçiriyor. Onun için bu işin tek bir yöntemi var. Takmadan önce etrafını ben şimdi ona bir mastik geçirteceğim. Öyle taktıracağım. İşte o mastik de bu orijinal değil diye bağıran bir şey ya, o yüzden Yok onu ona göre yaptıracağım. Bir de alttan bir delik açtıracağım o stopların içerisinde. Buhar birikirse alttan delikten gitsin. Çözdüm be kimyayı. Çözdüm abi ama kimya değil bu, fizik. Nasıl fizik ya? Buhar fizik mi? Değil mi? Değil. Bence matematik. Yok, 2 hayat 4, 4 bilgisi kere 4 ama. 8. Ya. Şimdi 2 tane yan sanayi stopumuz var elimizde. Bunlar da genelde hastalık yan sanayi stoplarda. Kenarlarından genelde bir süre sonra su almaya başlıyor. Bunların kontrollerini yapıp güzelce ilaç dökeceğiz. Sağlamlaştırıp düzgün bir şekilde arabanın üstüne montaj yapacağız. Kontrollerini yaptık. Şimdi birazdan ilacını dökeceğiz. Şimdi normal şartlarda Doğukan Manço bizden buralara mastik çekmemizi istedi. Daha sağlıklı, daha sağlam olsun diye. Ama bunlara buralarına silikon çektiğimiz zaman görsel olarak çirkin bir görüntü olacak. Bagaj kapağını açtığınız zaman burası direkt siyah bir ekstra bir parça olacak ve bir süre sonra sıcaktan bunlar ufak atmaya başlayacak. Ondan dolayı ben mastik kullanmayı bu tarz yerlerde tercih etmiyorum. Onun yerine bunun özel yapıştırıcısı var. İkisinin arasına sıktığın zaman en iyi şekilde yapıyor. Yapıştırıyor.
koruyor ve su almasını da engelliyor. Görüntü olarak da, görsel olarak da en iyi safhaya ulaşmış oluyoruz. Benim tercihim bu. Stoplarımızın tamir işlemi bitti. Güzelce parlatmalarını da yaptık. Şimdi montaj sırası. Öncelikle farın için neden pislendiğinin nedeni arkasında far kapağı yok. Dalmazda kırık olduğu için araba hareket halindeyken bütün pislik farın içine giriyor. Görüntü bu. Komple camı açacağız. İçini temizleyeceğiz. İç tarafını boya yapacağız. Siyah boya. Sonra da yeni far camını takıp işlemi bitireceğiz. Çerçevemizi boyadık. Güzelce zımparalarını yapıp şu an kuruma aşamasında. Şimdi farların şu iç kasalarını temizleyeceğiz. Silikon pisliklerini, iç kasanın içlerinin tozlarını alacağız. Buraları temizleyeceğiz. Ondan sonra da farın montajına geçeceğiz. Cam montajına. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yani mutlu göründüğüme bakmayın. Gayet mutsuzum aslında arabadan ötürü. Bir sonraki bölümlerde görüşürüz. Hoşça kalın.